Ito nga, nalulungkot ako nung narinig ko rin sa ating sponsor kanina na yung Project Management Office ng Mindanao Railway Program, tatlong tao na lang, sabi ni Senator JV. Before the Duterte administration, alam ko yan, dalawang tao yan. I think nasa Cebu pa ata. Oh, hindi siya. Wala nga sila sa Mindanao, nasa Cebu lang yata sila. Pagdating ng Duterte administration, headline yan eh. Headline project yan eh. Mindanao Railway. Flagship project yan eh. And then after the Duterte administration, tatlo taon na lang. Ano? So, how come, how come ganyan tayo mag-decide parang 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 naligo tayo na isipan natin paglabas natin sa, sa shower, sabihan natin, no, gawa tayo ng, ng railway, tapos Naligo naman yung new leader. Paglabas niya, sabi niya, hindi, ayaw na natin. Ganon? Is that, is that how we decide? Hindi, okay, tama po ba yung facts ko? Teka, uh, si Secretary naman, you have people there with institutional memory. Tama ba yung facts ko? Yung Project Management Office ng Mindanao Railway, before Duterte administration, dalawang tao. Tama? Ngayon, tatlong tao, facts yan. In between, during the Duterte administration, lumaki yan. Of course, din naging flagship project yan eh. And then, it's that, it's that easily abandoned? Your Honor, Mr. President, because as you are correct, no, that during the Duterte administration, it was... Um, um, tama kayo na-announce na talaga Mindanao Railway Project will be a flagship yeah. project no of yung uh, ano uh, ano nga ba <laughs> yun yung uh, flagship projects nila ng uh, Duterte administration yung kanang infrastructure Bagong Tudigos naman that, that's the face yes. First phase of order, Mr. President. Be, before the Duterte administration, yung Project Management Office sa dalawang tao, ano yun? Uh, Iligan to Cagayan de Oro yun. Ang focus nun. Oh. Yes, Your Honor. Unfortunately, <laughs> Um, when at the onset of the new administration, um, we withdrew the loan application because uh, hindi po nagkasundo um with the eh, Bank ba no? So DOF and China. Eximbank Ex um did um had a disagreement, so we withdrew uh, the loan application. So probably the, one of the reasons that the DBM do not, uh, did not uh, put funding anymore kasi nga po, hindi na po siya ongoing. But ang, sa DOTR naman po kasi, they, ang um, there's a policy difference. Sa kanila po kasi, this are, uh, they would want to continue funding it because there, yung mga prerequisites po that were discussed earlier, no? yung pong uh, land acquisition, um, utilities relocation has to continue so that uh, because the for example the Mindanao railway project is a neda approved project this will uh, happen later on but um, we're hope we're hoping that the dotr is uh, hoping that the that the Mindanao railway project will still be funded para po yung mga prerequisites will be taken care of pag, para, so that when uh, the project commences in the future at least po hindi na maulit yung mga same mistakes that we are encountering now with the NSCR and the okay. uh, Metro Manila subway project. Okay so the Mindanao you? railway project is still part of the rail transport program and then, yes, your Honor. And then when you planned your budget what how much What is the amount that you gave to the project? So Mindanao Railway Project under a program siya so magkano po? Your honor, Mr. President, uh, the DOTR is requesting 5.4 billion, your honor. Kasi So 5.4 billion po yung ano, Mindanao Railway Project. Okay. And that is found uh that is uh, if we now examine the committee report, that's in the programmed zero po siya dad. It's not in the NEP, it's not in the GAB. So it's zero your honor, Mr. President. Ah, so nasa budget request. Nasa budget request nyo Okay, wala sa wala sa NEP. Okay. Apo. So kaya na kunyari. Okay, okay. So so that So that we will understand. Uh, therefore, what does that mean, Secretary? That if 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 an administration gives it a zero budget, is the project abandoned? Not necessarily. Um, it's on hold, Your Honour, Mr. President. On hold. Okay. Because it's Canada-approved okay. project, so. But definitely, we have incurred. Uh, expenses pursuant to that project. So pwede nating yung mga ganyan, yung mga projects on hold, eh, siguro si Senator Joel Villanueva will have to also track the expenses for projects on hold. Idagdag yun sa commitment piece. Oh. Sige, can we have an example? Example na lang natin. Yung Mindanao Railway Project, how much have we spent for it so far? Sige, nasty. Eh, kahit yung tagum to digos lang, yung, yung, yung uh, portion na yon. Example lang, para malaman ng ating mga kababayan. While they are uh, looking for the total figures, Your Honor, uh, yung pong uh, the Mineral Railway System Project, yung pong uh, Phase 1, yung pong Tagum to Digos, um, They have already spent some uh, funds already for the right of way acquisition yes. oh. acquisition of land. Yes. Um, they have downloaded some funds to the LGUs no uh, for the for the land acquisition right um, also yung relocation among others no so ang problema ho ngayon because of the sa 2024 yes, hindi sir. na ho nilagyan tatlo na lang po yung yung pong uh, personnel in Mindanao Railway, yung, yung monitoring will be a challenge. Yes. That's why, in example lang po natin now, uh, how, how wasteful we are with our money. But this this is, ano, yung, hindi naman ito inumpisahan sa time ni Secretary, but pinapakita lang po natin yung sistema natin sa gobyerno kasi pera naman ng taong bayan yan. Eh. O, so, ilan po yon? Magkano po yon? Sample lang, example. Apply natin. Your Honor, according to DOTR, the uh, they have um, um, spent about 5.5 billion okay. uh, downloaded to LGUs for land acquisition okay. for uh, right, yes. the right of way of uh, mm -hmm. tag. Ito yung first rate pa lang. Yes, yes. Uh, eh, tama naman yun. Tama naman. Mabuti nga. Mabuti nga. You're being very open and transparent about it. 5.5 billion pesos na for a project na tawagin na lang natin. Let's use your technical terminology on hold. May we know how many... Ah, yes. Check something. Yes, yes. Wala kang mic, It, sir. Yes, if you say, if you say on hold, ibig sabihin yung project is on hold, is on hold, uh, depend, depend this availability ng funds, am I correct? Hindi. Hindi na nila ito The pro the project will be put on on hold until the availability of funds. Am I correct? ay because hindi na. Ah, uh, that's correct, uh, Mr. President, that uh, according to the OTR, additional preparatory works, no, prior to the loan agreement, if ever it pushes through are not being done because of the lack of funding in this case for 2025, your honor Mr. Uh, Mr. President, yung kanila pong 5.4 billion, yung sa nepo is zero. So talagang uh, on hold po ito. So God. paano yun kung wala nang mga fans na darating? So ano mag anong, uh, ano magiging ano nung structure niyan magiging white elephant? Kung wala na libawan ng pondo dumating. What will happen to the structure that has been started? Your Honor, Mr. President, um that is why uh, one of the reasons that the DOTR is uh, appealing for uh, for funds so that the Project Management Office, for example, of the Mindanao Railway System, would continue. Kasi po sa ngayon, uh, for uh, if I may um um give you the, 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 figures. Yung pong 2021, right of way, ang narilis po for Mindanao Railway is 325.7 million. For anong 2020, 545.6 million that will be used to acquire land that will be used for the right of way of the Mindanao Railway. Ito po yung tagog to digos. So may I know what, what projects are still on hold, if I may? How many projects are still on hold? the of the minority leader. That's that's my, that was my next question. Your I mean, Honor, mostly the railway projects. So ito pong uh, Mindanao railway system, and uh, we, we, can already also consider South Long Haul. Although may funding siya ng kundi ng 2024, kung hindi rin po mapopondo ito, it will all will be on hold also. Ito yung South Long Hall, ito po yung Bicol line, no? From Metro Manila going to So, so Bicol. how many projects all in all, uh, Mr. Sponsor? Total na. Priority na priority? Ah, uh, apat po, Your Honor, Mr. President. Ah, uh, sa tatlong railway, um, Metro Manila, Met, um, Mindanao Railway, South Long Hall, ito po yung Bicol, and uh, MRT4, ito po yung MRT going to uh, Rizal, no? ito po yung papuntan Rizal, Taytay -tay Rizal, and isama na rin po yung New Dumaguete Airport Project, no? which uh, received zero allocation. Are these foreign funded projects? Yes, Your Honor, Mr. President. So kung hindi nagbigay, ang, uh, ang hinihintay natin pondo galing sa labas, So hindi ma the project will not uh, push through your honor mr president ito po yung magiging consequences no if uh, actual requirements will not be given to this uh, aforementioned projects no delay on project preparation such as procurement of uh, um ito po yung right of way yung po land acquisition yung po uh, relocation yung po uh, pag ano sa contractor no yung uh, engagement of the contractor and uh, start of construction itself so all of this will uh, experience the nation honor mr president thank you mr sponsor but minority leader